Tsengo yo ri takutshedza matsheloni a ṋamusi, khonani ya kale ya tsini ya Senzo Meyiwa ane a vha Tumelo Madlala a mbo ḓi thoma u ṱhaseliwa nga dzimbudziso. You were not sober, you were not in your sound and sober senses since you had consumed this liquor. Uvumela nami ukuthi ngesikhathi ke yena lo muntu ohlasela angene lapha endlini ke ngalo mzuzu lo ke wena bowungasisober phela and nasesimeni sakho sengqondo isimo sakho sengqondo besingasisober kuma-senses waso ngokuthi beniphuze phela utshwala. Ngisasho namanje ukuthi even though bengiphuza khulumisa nami but bengingadakwanga ukuthi angisaboni ngibona imidluli. Okay. I want to reiterate that even though I consumed alcohol, I was not that drunk so that I could not see anything that was happening just in front of me. Vhaimeleli vha mulayo vha vhahwalelwa vha khou amba uri afho he tshiwo tsha bulayo ḽa miwa tsha bvelela hone ho ḓo silingiwa kana u farafariwa. Madlala o tenda uri zwikoṱikoṱi zwa halwa he ha vha hu tshi khou nwiwa henefho ngomu nḓuni a zwo ngo sumbedziwa zwoṱhe afho khothe. And then how come you gave those pictures for your best friend to the Netflix? Bekuze umfowabo ka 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 kaSenzo uye wangicela ukuthi ngiba assist bona baka Netflix. Vho Mshololo vha khou ita na u amba uri Madlala o vha o kambiwa musi a tshi topola muṅwe wa vhathu vhe vha vha dzhenela nga ngomu nḓuni. Nga nnḓa zwenezwo, u fulufhedzea hawe kha Meyiwa na zwone zwo ḓo vhudziseswa khathihi na u ambeswa nga hazwo. Kha ndingedzo dza u imelela muhwelelwa wa vhuṱanu ane vha khou mu imelela, Vho Mshololo vho ḓo vhudzisa arali a tshi ḓivha kana o no vhona Tumelo Madlala. Zwo dovha hafhu zwa bvela khagala uri ramuzika Vho Chicco Twala vhane vha vha khotsi a Longwe Twala vho ya vha dalela muṱa wa Meyiwa ngei Durban mafheloni a vhege. Longwe ndi muṅwe wa vhathu vhe vha vha ngomu nḓuni ḓuvha ḽe Meyiwa a vhulawa ngaḽo.